Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. L'association Éduquer pour développer éveil de conscience part en croisade contre le faux Faso Danfani. Elle tient aujourd'hui une caravane dans le quartier Kilouin situé dans l'arrondissement 3 de Ouagadougou. Son objectif est de promouvoir le Faso Danfani en utilisant du fil 100% burkinabé. Les membres de cette association, par cette caravane, disent oui à une politique nationale de protection du fil burkinabé à 100% et s'opposent fermement à l'importation de fils contrefaits au Burkina Faso. Par ailleurs, l'association Éduquer pour développer éveil de conscience dénonce l'assassinat des métiers des tisseuses au Burkina Faso. La Direction générale des douanes introduit une nouveauté dans les formalités de dédouanement des véhicules d'occasion importés. À partir du 2 septembre 2024, le certificat d'évaluation des véhicules émis par le CCVA sera automatiquement transmis à la douane grâce à l'interconnexion opérationnelle des plateformes Sidonia et Turion Autosecure. Cette avancée numérique a pour objectif de réduire les délais de transmission des informations pour le dédouanement de véhicules, de renforcer l'authenticité des documents, de diminuer la fraude et la corruption et d'améliorer la collecte des recettes douanières. On rappelle, les douanes du Burkina sont engagées dans un processus de digitalisation et de dématérialisation complète de ces services. La République populaire de Chine a offert du matériel au centre hospitalier universitaire de Tengadogo ce mercredi. Ce matériel est dédié aux opérations cardiaques gratuites. D'une valeur de plus de 120 millions de francs CFA, le don entre dans le cadre de la coopération entre la Chine et le Burkina Faso. Objectif: renforcer le service de chirurgie cardiaque. La cérémonie de remise de dons était marquée par la présence de l'ambassadeur de la République populaire de Chine au Burkina, Lushan, et de M. Lin Somda, directeur général du centre hospitalier universitaire de Tengadogo, et d'une délégation des médecins chinois et burkinabés. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Bark la ni yibe Savan Télévision jet bar pame la runa yibe war kiba ko isani mor wakato pepe na wuni la meti tuma sigir runa yibe woto ne te fa ya na zabe la man woto ne sana ilenti Burkina Faso sũnda futara tɩ be faso dãmb wã a tõoge n paam pãnga la a nafa tʋmdbã yaa sulle tɩ bãmb tʋʋmde yaa wubi tɩ wubrã tõe n sõngame tɩ tẽng me n kẽng taoore la b leb n gese ãdem-biisã b menga yẽegr yelle dẽl sulla boonda lame tɩ Éduquer pour développer éveil de conscience. B yãka yam wotone n na n maan gilgre n zẽgs koees wotone yaa wagdg arrondissement tãabã pʋgã kil wẽn-sakã pʋgã wotone b yeelame tɩ b ratame bala n wĩnge tɩ nebã kẽ sõm-sõmbo faso dãmb-fani wã b modg n kogl gĩs nins sẽn tara n wʋgda tõnd mon fũta wotone wã tɩ nasaar gĩsgã pa gẽdga wã b modg n kogl wã sõma la b leb n modg n kogle tõnd gĩs moaagã sõma gĩsg ning sẽn gẽdga ne nasaar tɩ yɛla bãmb pa rata ye deel yaa rẽnda tɩ b wĩnge tɩ bãmb na n wĩnga b sẽn pa rate n kɛɛd ne faso dãmb fani wã futa pʋgẽ la b zẽk Burkina Faso sẽn wogd b zut sõmbo la b gĩsã tɩ tõke b tʋʋmã teed fãa sõmbo tɩ nin-buiidã bãnga yõodo tɩ bãmb pa na n sake tɩ b kʋ sẽn wogdbã tʋʋmã wotone faa-faa ye wakat kãng tɩ d na n wilga yãmb tɩ dõan dãmbã bãmb wa ne yam paal woto b tʋʋmã wɛɛngẽ mobila nins sẽn daadba zãma zẽm sẽn wat n tɩ boond tɩ France au revoir dãmbã dõan dãmbã yãka yam wotone tɩ sẽn na n sɩng ne septambra kiuugã sẽn wat wotone wã rasmã yiib bala bɩ sã n wa mikame tɩ f me rata sebr wotone pa leb n baoode ned kẽng n tɩ ree sebra CCVA sẽn wilg tɩ mobila keemã me mobila tara laafɩ mobila ya kɛgenga n tall f toor n kẽng n tɩ kis doan wã ye ayo lebga CCVA wã n na n toog doannã mosã tɩrg tɩrga ne tʋʋm tɩ paala pãnga tɩ b tʋm ne taaba t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ rẽ sõma le ya vẽenega n yɩɩda. Chine populaire dãmba bãmb sõnga Burkina Faso rãmba laafɩ wa wɛɛngẽ m saam-biisi dɩl la Chine populaire dãmba ad yaa tɩpg teedo la b rɩke n kẽng ne tẽn-gãndg logto rɩɩrẽ wã rba sẽn loog wotone wã n tɩ sõngẽ tɩ b me tõe n sõnge sũyã bãas tɩpg wɛɛngẽ teedã fãa sẽn lagem taab ligdã yaa bũmb sẽn yik sẽn yɩɩde tõnd CFA wã million 120 wotone dɩl b wilgame tɩ bãmb sẽn maan wotone wã b ra sõnga Burkina Faso rãmb sẽn kẽer ne sũyã tɩpg wɛɛngẽ b yeel b n sõng b la ne teedã woto wã sẽn. Sẽn na n yɩl n tɩ maneg n kẽng taoor neb tʋʋmda n tõoge sõng nin-buiidã laafɩ wã wɛɛngẽ sẽn tɩ yɩɩda sũyã bãasã wotone Burkina Faso ka tɩ la b sẽn na n kɩs tɩ kãensã wã. B no-rɛɛsã ra tɩ wilg tɩ b ambassadɛɛrã yalsa b toore Burkina Faso kames tẽn-gãndg log rɩɩrã yalsa b toore n leb n paas Burkina Faso log toɛɛmba la Chine tẽng log toɛɛmba tɩ b kell n naag taab tɩ kũunã kɩse b fãa ne fɩ tɩ yaa kaset vẽenega Burkina Faso ne Chine populaire b zooda la b tʋmd n taara sẽn tar pãng keelem. Y barka tɩ d kiba koeesa tɛk la woto. Wẽnna sõsgd laafɩ la Wẽnna leb n kõd wakat sẽn wat.